Белгілі әншілер Райм Бақтыгерек пен Ерке Есмахан өздерінің Инстаграм парақшасында мұсылманша неке қидырған сәтінен фото жариялады. Жұлдызды жұп Оралдағы мешіттердің бірінде неке қидырған. Ерке Есмахан бұл жаңалығын өлең жолдары арқылы бөлісті. Бақтылеп біреу сүйінді, ғайбатта біреу күйінді. Адамды Алла қоспай мақым білсін менің күйімді. Батыстан ұшқан ақ қойым, батыстан таптым үйімді. Ақмешінде оралдың, ақ некеміз қиылды. Көп көрмесе екен ағайналадан алған сиымды, Хадиша салған жолменен басыма бақыт бұйырды деп жазды ол. Кейін Райымда өзінің Инстаграм парақшасында мұсылманша неке куәлігін көрсетті. Суреттерге қарағанда неке қию рәсіміне жұлдызды жұптың жақындары да қатысқан. Айс Кизет каналы Райым мен Еркеге отбасылы өмірде бақыт тілейді. Егер видео ұнаса каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Видеоны ұсынған Айс Кизет каналы.